Bidadari watée geucépi, nampak di tenggorokan, alah, na payah dak tuba. Bak buku nyoe deuh ithon ie. Deuh. Maka kalau ratu bidadari, teuh uang dunia, cantik kan dia. Itu. Nyang jeuet keu jeulamé bidadari bagi kita laki-laki, ilmu dan amal. Ilmu dan amal. Ya kan? Pertama, itu ada satu hadis dikatakan, na saboh riwayat, saboh hadis ibu bapak, "Al-jannatu mushtaqatu ala arba'ati nafar." Surga, maknanya penduduk surga rindu kepada orang yang ada di dunia ini kepada empat perkara orang. Na peuet boh ureueng nyang dirindui oleh surga, maknanya penghuni surga. Para bidadari rindu kepadanya. Para bidadari tak tahan ingin bertemu dengannya, yaitu empat golongan manusia. Pertama, talil Quran, orang yang suka dan gemar membaca Al-Quran. Alhamdulillah, ada di bandum tanyoe nyang na di dayah nyoe. Tanyoe jeuet baca Quran. Orang yang suka membaca Al-Quran, maka orang itu ialah orang yang di mana mereka dirindukan oleh penduduk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu juga demikian. Kon cuma kamu agam, kon cuma kita laki-laki, perempuan juga demikian. Untuk gemar baca Al-Quran nyoe kiban teungku, gemar baca Al-Quran nyoe ibu bapak saban bandum, hana musti keuneuk simalam sijuz. Walaupun biôk tapi dawam, biôk tapi sabe. Walau satu ayat, tapi tiep uroe na, itu bertanda mereka nanti, yaitu mereka orang yang dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa salahnya? Maka ka mama-mama dan adik, tanyoe nyang ka bisa baca Al-Quran, walaupun satu-satu huruf, kalau na nyang hana timang tajwid. Sabab Al-Quran nyoe adik geujok pahala lé Allah meunurot huruf nyang tabaca. Satu huruf yang benar, maka satu huruf diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyoe bék sagai dak jeuet tatinggai Al-Quran. Nah, ureueng nyang baca Al-Quran dirindui oleh penduduk surga. Tiep seumayang, hana meuteumé panyang biôh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Eh? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Sadaqallahul azim. Kadang meuka ada. Lheueh seumayang leuhô baca Allamal Quran. Lheueh seumayang asar baca biôh teuk. Lheueh seumayang maghrib baca biôh teuk. Nyang pokoknya sabe na. Amunah. Orang yang suka mendawamkan bacaan Al-Quran, maka bagian mereka itu bagian daripada orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembalilah kita ke persoalan dasar kita tadi dulu. Boleh bahkan. Yang ingin saya sampaikan ibu bapak malam nyoe, nyoe macam keadaan tanyoe jinoe, nyoe jameun tanyoe jinoe, karena meunyoe tadeungoe pengumuman BMKG jinoe, hana selera udép nyoe. Peugah lé awak nyoe akan terjadi entah kapan itu. Mudah-mudahan Allah jauhkan bala ini daripada kita. Akan terjadi gempa besar-besaran, titiknya hanya di Aceh, yaitu 9,2 skala Richter. Tsunami dilée 7,9 nyoe. Pokoknya banyak. Ya. Tapi nyoe ibu bapak, jangan membuat mundurnya semangat kita untuk beribadah kepada Allah. Nyoe gimana dia? Bala nyoe pajan mantong na peuleueh nyoe di bulan Safar. Bala nyoe pajan mantong. Taniet dalam hati tanyoe, tekan kuatkan di batin kita, meunyoe bak bala nyan maté tanyoe dalam beusoe tatinggai teuka tanyoe akan mati. Nyoe untuk menguatkan semangat kita. Adak dalam beusoe tanyoe tinggai tetap mati. Mati nyoe kakak ibu lhèe langkah di situ, lhèe tiga jari, tiga jengkal setiap hari mengikuti kita. Hana peue yo, meunyoe maté, maté cuma nyang bèk peuleueh droe. Ék tsunami, umpama lakèe bèk, meunyoe oh saja. Nyang bèk dong woe laju bak Allah Taala, nyan nyang bèk. keulaih tsunami, umak manyang dai ék. Nyoe hana kuplueng lé, ya Allah, meunyoe teukeudi maté lom bak tsunami, tak bak tsunami, meunyoe teukeudi tak kuplueng, tak, meunyoe teukeudi hana maté, tetap hana maté, lôn inoe dak kuduek, inoe hana. Bék lagée nyan, iban cit plueng ilée. Tanyoe bak makam syariat nyoe abang-abang bandum wajéb usaha. Wajéb usaha. Oh, teungoh taplueng icok cit, urusan 20 peue. Bék sagai woe langsong bak Allah Taala. Meunan jih. Makna jih kon bék woe langsong meunan, kon makam tanyoe inan, tanyoe beuna usaha, plueng dilée. Plueng dilée. Barô lheueh nyan tawakal. Pat na gunong manyang-manyang, ék keunan ju ilée. Oh, trok ateueh gunong, ié pih trok keunan, laén tapike. Iji lagée nyan iji. Lagée tanyoe jak u lampôh, jak u gunong, meurumpok bui, tilek tanyoe, bék dong. Meunyoe model-model tanyoe nyoe bang kon hansek ngon Allahu Akbar bak bui. Bak ilek lé bui peurumoh, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Teukeudi maté lom bak ka dak kuplueng maté, teukeudi hana maté dak kudong hana bak, ujoe dong, ujoe dong. Han seulamat jalan dia. Iji kon lagée nyan plueng ilée. Geuyue lam agama plueng ilée. Ketika kalian menjumpai satu bahaya, lari dulu, lari dulu. Plueng, seumeu'é. Oh, lheueh taék, teuék ateueh bak trieng, makin bak pucôk makin itreun. Itreun ujong trieng paih bak babah bui. Nyan laén. Pokok jih plueng ilée. Lagée nyoe yang diajarkan kepada kita dalam agama. Maknai, apin usaha tanyoe, baru ketika itu tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab makanya nyoe, bukan. Tambah aja. Kaji, kaji, kan boleh. Ini hana ramé. Tawakal kita, tawakal itu setelah usaha. Berbeda ngon ureueng nyang makam-makam di ateueh tanyoe. Ureueng makam tarekat, hakikat, makrifah. Itu berbeda. Mereka itu sudah kontak batinnya dengan Allah. Sementara tanyoe, makanya lagée nyoe adik-adik tuan mandum, usaha dulu kita, baru tawakal. Nyoe peue cit, nyoe jinoe na berita dari KMKG, BMKG, kan. Nyoe usaha dong. Barang bungkôh ju. Honda-honda gunci ju sidang, ikat ju bak tiang-tiang, bèk geuplueng lé ie. Kemudian deungon bajèe pasoe lantas ju, aneuk-aneuk peugah ju, kah bèk jôh ju Honda kajak, hana panyang buat peusiblah kah, peusiblah ngon lôn tigon teuk. Ngon siap-siap tanyoe. Lagèe nyan. Beuna ingat tanyoe mantong, beuna ingat. Lagèe nyan, ya. Jangan membawa kita takut. Ban ka lagèe nyan cit tajak bak khanuri ka beuo, tanyoe tajak majelis taklim ka beuo, peue takarat di luwa teuka maté, ya, bukan teuka maté, peue takarat dong. Nyan bah keu tamong bui ju inan, bah keu ipajoh lé kaméng, bah keu ipajoh lé leumo ju inan, peue takarat. Nyoe cit maté, cit maté, cit maté, cit maté. Hana payah lagèe nyan, maté cit maté. Tapi kiban cit nyang usaha lagèe biasa, aktivitas kita seperti biasa, tingkatkan, tingkatkan, dak jeuet, tingkatkan, yaitu ketakwaan kita kepada Allah. Teukeudi inan maté tanyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, insya Allah, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagèe nyan. Sebab itanyoe nyoe sakét yang paling banyak menggugurkan dosa apabila seorang hamba itu tahu, yaitu sakitnya ketika sakaratul maut. Sakét watèe sakaratul maut, watèe geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat Izrail, nyan keuh nyan sakét nyang paleng le menggugurkan dosa apabila seorang hamba itu mengerti. Teutôp ngon duroe tajak u lampôh, gugur dosa. Tapi bèk teumeunak. Nyan tong jih. Teusi ngon seukin bak tasi bawang, ilé darah, itu pun kalau reda kita menerima, itu pun akan menjadi penebus dosa. Cuman dosa ubit-ubit. Tapi ketika sakaratul maut, sakitnya yang luar biasa yang digambarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lagèe kaméng teupluek yoh udép, meunan keuh sakét nyawöng geuhila. Bak watèe nyan reda kita deungon keuteuntuan Allah. Ya Allah, lagèe ngon sakét neucabot nyawöng. Peuamphon desya lôn, ya Allah. Peumeu'ah keusalahan lôn, ya Allah. Insya Allah, dengan demikian, dengan demikian dosa kita berguguran adanya. Mandum tanyoe bang maté, teumasuk lôn malam nyoe. Tapi ingat, ketika sakratul maut itu tiba, berusahalah husnudzan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geupeuampôn lé calon Allah, geupeuampôn lé calon Allah, geupeuampôn lé calon Allah. Bèk sampai keu nyoe, bèk sampai keu nyoe. Watèe saboh-saboh teuk nafah bak ruang ICU. Até meudan teuingat. Bèk nyan teuingat. Kiban cit beuyakin tanyoe Allah itu Maha Pengampun. Allah akan mengampuni dosa kita. Insya Allah kon demikian. Allah nyoe kon peue nyang that zan bak Allah Taala. Beuyakin nyoe. Tapi meunyoe tanyoe beu-o seumayang, oh, cit meupikiran tanyoe maté. Mayang maté hana tadi. Jumaat hana tajak. Nyan saboh-saboh nafah nyang kamoe pikiran, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka keumah lôn." Cit ka lagèe nyan, ya. Tapi husnudzanlah kita kepada Allah. Walau demikian, nanti Allah akan menurunkan azab kita di nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu. Lagèe nyoe keadaan tanyoe jinoe kakak ibu tuan ban bandum, maka persiapkan diri kita. Kalau han ék tapeusiap droe tanyoe bang, kakak ibu tuan ban bandum, untuk di mana kita selamat di akhirat nanti, maka persiapkan anak-anak kita untuk mereka jadi penolong kita ketika sampai di hari akhirat nanti. Orang tua yang bijak, orang tua yang pintar, ureueng chik nyang muphom, nakeuh ureueng tuha yang berusaha menjadikan anaknya sebagai celeng, sebagai bantuan ketika dia sampai ke suatu masa, ke suatu tempat yang di mana bak masa dan bak tempat nyang singoh hana bantuan lain selain daripada bantuan anaknya itu sendiri. Makanya kakak tuan ban bandum, tanyoe nyoe kakak abang, nyang ka geujok amanah berupa aneuk lé Allah Taala. Tanyoe dayah tu, pesantren dekat. Dum pesantren daerah tanyoe, intat aneuk bak dayah, intat aneuk bak pesantren. Keupeue? Agar dia menjadi celeng. Jeuet keu julo-julo, kalau bahasa kamoe julo-julo. Inoe peue bahasa nyan? Jula-jula. Peujalu-jalu. Julo-julo. Sigoe tarek singoh. Mudah tanyoe watèe tawoe bak Allah Taala. Sebab butuh kita seorang anak nantinya, kakak. Nyoe gambaran, lôn boh gambaran, nyoe pulang kaji lôn boh gambaran. Pat Teungku peureulèe kamoe aneuk nyang saleh, Pak? Di ketika sakaratul maut. Itu yang pertama. Hana soe ék kumiet tanyoe watèe sakaratul maut. Meunyoe teukeudi umpama jih tanyoe maté lagèe nyan, sakét lagèe nyan maté, hana masalah. Tapi na ureueng nyang sakét meubuleuen barô lheueh nyan maté, soe kumiet? Oh, kamoe di Mideuen nyoe Teungku, ramé Teungku, na Teungku singoh nyang kumiet kamoe nyoe. Lakèe meu'ah kak malam nyoe, Babang. Lakèe meu'ah. Nyoe buka malam nyoe. Seutia Teungku kamoe, kamoe Teungku di gampông nyoe kumiet awak nyoe maté, ék lhèe goe baca Yasin. Lheueh nyan han ék kamoe kumiet, peue hana buet laén nak kamoe kumiet awak nyan maté. Nyoe, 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 nyoe. Meunyoe Teungku nyoe na beurani kheun, maka ilôn kheun. Meunyoe i gampông lah, beutôi kheun jih. Habéh nyoe. Lhèe goe baca Yasin nyang ék kamoe kumiet awak nyoe lheueh nyan putôh. Hana lé. Ujoe tanyong deuh. Tajak kumiet nyan trok sigoe minggu, dua rumoh pih pajoh. Teungku jak u rumoh ku, meukarat that ayah, Teungku teungoh sakaratul maut, Teungku jak u rumoh ku. Mangkat. Oh, keunan takalon. Oh. Teungoh lagèe nyan. Latih Teungku cit kana nyoe ka arah. Mungkin kadang sigoe baca Yasin habéh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman wa ilaihi turja'un. Kalon u yup mantong. Laki kamoe cit kana, mak trép that tu. Kadang sigoe teuk. Yasin. Wa ilaihi turja'un. Hai, masjid lo. Mantong. Sigoe teuk bèk hana mangat. Nyang keu baca sigoe teuk, lheueh habéh sigoe teuk mantong. Duek lagèe nyan. Nyang na keu kamoe Teungku tu, hui aneuk-aneuk, aneuk-aneuk pat, aneuk-aneuk pat, nyoe teungoh meukarat. Aneuk-aneuk ban. Nyoe lôn teungku laén, nyoe lôn teungku laén. Ka duek inoe. Kah nyang tuha duek inoe, kah nyang nomor dua duek inoe, kah nyang nomor lhèe duek inoe. Nyoe bèk putôh jadi. Nyoe deungon meukawa. Habéh kah baca ikah, habéh kah baca ikah, habéh kah sambung ikah, habéh kah sambung ikah, habéh kah sambung ikah, habéh kah sambung ikah. Lom teuk habéh kah sambung ikah, habéh kah sambung ikah, habéh kah sambung ikah, habéh kah sambung ikah. Kan keunan? Ilôn kuteubiet lé piep rukok, hana paih. Lheueh piep rukok, na balek lam. Hana lé. Maka ketika ini kita butuh anak yang saleh. Ketika ini kita butuh anak yang mengerti tentang sakaratul maut. Berbahagialah kakak-kakak, ibu-ibu, dan tuan bandum abang-abang yang di mana aneuk awak nyoe na lam dayah, yang mengerti tentang sakaratul maut. Dia akan membantu kita nanti. Bukan nanti roh aneuk nyang muphom nyan kakak ya. Ya, cok i lagi. Calon ayah. Nyoe lagèe nyan, lidah ka mulai paneuk, mata ka mulai memandang langèt-langèt, ka mulai tu, watèe nyan lidah ka mulai tu. Dicok i saboh glah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ala siratim mustaqim. Ala siratim mustaqim. Cok ngon sendok, ngon canja, dipasoe lam babah tanyoe nyang kukung tanyoe teungoh tu, yang haus kita luar biasa ketika itu, bak watèe nyan hausnya orang dihadiri kematian akan hilang dengan seketika. Tu bak saboh riwayat peugah, di ketika roh sampai ke kerongkongan, rasa haus yang Allah peuduek bak sidroe hamba nyan kalau seandai i laôt tajok watèe nyan sang-sang abéh beujeuet. Dub nanggroe. Maka di ketika seorang anak mau membantu, nyang muphom tukang tulông, ya, bak watèe nyoe keu ibu bapak tuan ban bandum, butuh kita seorang anak yang membantu kita. Makanya adik-adik tuan ban bandum, adik-adik nyang inoe-inoe, yang kalian aktif di media sosial, jangan sekali-kali kalian upload wajah orang tua kalian di media sosial ketika mereka sedang sakit. Meunyoe keuneuk lakèe doa WA mantong bak ngon tanyoe. Meunyoe keuneuk lakèe doa WA tong bak gurèe-gurèe tanyoe, gurèe. Baca Yasin sigoe untuk mak lôn, gurèe. Lagèe nyan mantong. Jangan kalian upload wajah ureueng chik awak nyoe yang begitunya, yang sebegitunya di media sosial. Sayang. Bukan itu yang mereka harapkan, bantuan daripada kalian. Bak watèe nyoe keuh hana peureulèe lé tanyoe péng, kakak. Tak perlu lagi kita makanan enak. Yang kita butuhkan ketika itu doa dari seorang anak yang memang na bak binéh tanyoe watèe nyan. Pat tacok aneuk nyoe, nyan keuh di ketika aneuk na taintat bak dayah, taintat bak pesantren. Oh, lôn aneuk lôn nyang intat kuliah, Teungku, hana masalah, tapi na ijak beuet. Ilôn, Teungku, aneuk lôn di Banda Aceh, Teungku, kuliah bak IAIN, Teungku, tapi malam jak beuet. Alhamdulillah. Tanyoe peureulèe cit aneuk-aneuk kuliah di Aceh, ho. Bèk aneuk beuet mandum. Meunyoe baca Samadiyah mandum, soe ma duek bak kantô. Kita butuh juga ureueng nyang meupangkat di gampông. Kita juga butuh perawat yang untuk di Aceh, ho. Butuh perawat. Meunyoe jak beuet mandum, soe tukang sak impuh lé ureueng sakét. Tanyoe Teungku tukang sak, kon puléh, maté ureueng sakét. Kita butuh itu. Makanya adik-adik yang jak beuet, kalian jangan merasa lebih daripada saudara-saudara kalian yang bak kuliah. Tanyoe nyang aneuk kuliah bèk merasa lebih daripada aneuk beuet. Tanyoe nyoe sama dibutuhkan, berbeda jalur, tapi tujuannya sama. Berbeda bidang. Awak nyoe peureulèe bak kamoe na saboh teumpat, dan kami butuh kepada kalian di tempat yang lain nantinya. Insya Allah. Makanya aneuk kuliah ngon aneuk beuet, beuet lagèe nyoe. Beuet lagèe nyoe. Ilôn ngon kuliah, ku tapi hana seumayang, bagi ku ngon Teungku. Dang-dang ah, ngon nyoe lé. Teungoh seumayang keudroe. Ji. Jangan minder. Nyoe aneuk kuliah minder tamong lam dayah. Hana peue minder, jak jubak ngon lam dayah. Ndak apa-apa. Meusyarong cit tanyoe. Dah ya. Makanya kakak ibu tuan bandum, kita butuh anak yang saleh. Kita butuh aneuk yang di mana mereka mengerti tentang sakratul maut. Intat bak dayah. Ilôn bu apa intat aneuk bak dayah, bu? Siat péng, siat péng, siat péng. Geunyoe kan. Wajib bagi sidroe ureueng chik mendidik anak itu dengan tiga ilmu. Wajib, fardhu ain. Wajib. Karena dalam kitab I'anatul Talibin, Pertama, diperintahkan oleh Allah untuk mengajarkan anak itu tentang tauhid, fikih, tasawuf. Tiga ilmu wajib kita ajarkan kepada anak kita. Maka tanyoe nyang hana teumé peurunoe, geupeurunoe lé gurée-gurée. Bak dayah, bak pesantren, bak balai-balai pengajian. Tajak intat aneuk keunan. Awak nyang peurunoe. Kalau sidroe ureuëng tuha hana mampu dipeurunoe aneuk, wajib bagi seorang orang tua mengongkoskan orang lain untuk mengajarkan anaknya. Wajib. Geuhnyan, wajib. Bukon sunat. Kalau nyan teungku droe lé pakon ma teungku jinoe hana sama ngon teungku jameun, kalau teungku jameun mangat teungku hana péng-péng minyeuk, hana péng-péng thon, hana péng-péng buleuen teungku. Eh, geuhnyan deungoe, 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 ngon sakét até ku deungoe masalah nyan. Walaupun lôn hana dayah, walaupun lôn hana balai pengajian, tapi sakét até ku deungoe. Pakon tanyoe teungku jinoe pakai péng, pakon teungku jinoe hana saban ngon teungku jameun? Karena ureuëng tuha jinoe hana saban ngon ureuëng tuha jameun. Kalau ureuëng tuha jameun jak intat aneuk bak dayah, dikalon rumoh teungku tireh, nyang kon inan dipeuduek rafa, pat laén. Nyoe teumpat beuet aneuk tanyoe ka tireh kiban. Nyoe tanyoe wali-wali murit inoe nyoe aneuk rumoh beuet aneuk tanyoe ka tireh kiban. Bak lôn 12 boh go seuôt bak sagoe. Bak lôn 14 boh go, bak lôn 25 go, bak lôn 30 go, bak lôn cit meugo-go, bak lôn cit leugo go. Oh, lôn lhée boh go na leubeh meububong. Ilôn na peuet go, ilôn na limong go, ilôn go mantong. Na nyang go mantong hana u. Ilôn talo, ilôn pi, ilôn bu. Apa lagèe nyan? Ukuran watèe peusapat ubong kon rumoh teungku na keunong peudak umpung-umpung iték teungku keunong peudak. Jameun na geulakèe teungku. Ha. Teungku jameun meunyoe tron u blang, ateueng. Hana rhot jak gaki teungku lam blang. Jinoe. Jinoe. Bèk hana tulông teungku teungoh seumula teungku peulakon. Tek, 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 tek. Mangat adoe dia. Jameun dilèe kalau seandai bak ulèe thon bak ujong thon. Padé barô. Wali-wali murit jak intat mandum beurasa padé-padé barô bak teungku. Meuguni-guni padé rumoh teungku. Teungku nyang seusak nafah meuninggai inan. Le that padé. Le that. Jinoe bèk jak intat keu teungku, ata teungku ijok. Ilueng ata teungku, ata teungku ijok beureukat yue. Keu jahanam dah buet, eh. Hana sabar. Maka karena demikian, katakan bahwa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jangan berdaya. Yakin lôn meunyoe awak nyoe tukang peurunoe hai awak nyoe. Tapeusiblah aneuk miet bebe nyoe nyang mangat ngon tapak. Ujoe tes. Na dua droe aneuk awak nyoe ujoe peurunoe Iqra, ujoe peurunoe, ujoe tes meutuah buleuen. Eh, ha. Han ilap burông tujoh nyoe. Ujoe tes. Tapi gurèe-gurèe tanyoe lam dayah, geutém di jakong bak dipeurunoe aneuk tanyoe. Dari hana muphom sifeuet 20 ka jeuet dihafai. Dari hana carông azan sudah mulai pandai azan. Dari hana jeuet ayat seumayang ka mulai carông ayat seumayang. Apa salahnya péng wang buleuen bi u ataupun ubi? Hana le. Meu'ah lôn peugah, bang, meu'ah lôn peugah, bang. Meu'ah lôn peugah. Nyang mantong peuet aneuk miet, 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 ubi na. Nyoe meu'ah bu, nyoe meu'ah bu. Mantong cit aneuk miet ngon ayah. Ayah meuazan geurah nafah. Ujoe yue. Koh hana carông azan, ragu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, asyhadu anna. Kau inah pikiran ni azan tu. Hayya salah, hayya falah, hayya falah, hayya salah. Nyoe ka gura. Tapi aneuk-aneuk dia, oh ya Allah, ya Karim, sifeuet 20 ngon lancar. Dididik. Maka karena demikian, kakak ibu dan bandum, cobalah entah. Tadi abang teman mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebenarnya ya, nyoe asoe até tanyoe sidroe ureueng cit. Ban bandum geutanyoe nyoe kakak abang dan ban bandum berkeinginan adak jeuet aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Mandum. Mandum na keinginan dalam batin segala usaha yang kita lakukan dak jeuet aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Bahkan nyang meudoa bak meuseujid ramé-ramé, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Tameulakée bak Allah Taala. Tameulakée bak Allah Taala. Tapi keunapa? Peuet limong aneuk tanyoe meusidroe hana nyang saleh. Pakon? Apakah Allah hana sayang keu tanyoe? Peu kheueh Allah hana geuteurimong lé doa tanyoe? Atau memang Allah tak berkeinginan memberikan anak yang saleh kepada kita? Atau barangkali tanyoe ureuëng tuha, ureuëng chik nyoe, abang kakak droe bandum, tidak lulus ujian untuk mencapai anak yang saleh itu sendiri? Meunan jih, nyoe pernah pikir pertanyaan nyan, maka nyoe jawaban na bak tanyoe. Tameudoa bak Allah, Tuhan, ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet keu kamoe, neupeuna neubi keu kamoe, ya Allah, peurumoh, neubi keu kamoe lakoe, neubi keu kamoe keuturonan, ya Allah, qurrata a'yun, peunyejuk jiwa, peunantram batin bagi kamoe, ya Allah. Kemudian neupeujeuet kamoe nyoe imam bagi orang-orang yang bertakwa kepada-Mu, ya Allah. Tapi na aneuk tanyoe hana seumayang, na aneuk tanyoe batat, na aneuk tanyoe tungang. Pakon demikian? Nyoe ibu bapak, secara garis besar, meunurot takalon, kon Allah hana geujok aneuk tanyoe aneuk nyang saleh, jeuet aneuk nyang saleh atau nyang salehah, tetapi kita sebagai orang tua tak lulus dalam ujian untuk mencapai anak yang saleh itu sendiri. Sebab aneuk nyang saleh nyoe jih intan permata, barang yang berharga, yang mesti untuk kita capai nyoe na ujian yang mesti kita lewati. Sama lagée ijazah di rumoh sikula. Ijazah di sekolah itu baru diberikan oleh guru kepada seorang anak apabila dia lewat melunasi, melulus apa, melakukan ujian UAN ataupun UAS, ujian akhir nasional. Baru ijazah itu diberikan. Kalau hana lewat, ujian susulan. Kalau hana lewat, kakak hana berarti. Beda ngon aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe kakak hana ujian susulan. Lagée nyan dong. Maka itu na ujian. Pertama, hanya ujian untuk mencapai anak yang saleh, yang supaya tanyoe meuteumeung anak yang saleh, kakak ibu droe bandum, ya. Yang pertama, terpusat ujian itu kepada seorang ibu. Ketika aneuk, lakée meuah kakak ibu, lakée meuah gata bi ulôn peugah agak-agak kuto bi ulôn narik tu. Ketika seorang anak janin dalam kandungan tanyoe berusia 4 bulan 10 hari, ketika itu Allah tiupkan roh kepada anak kita, roh insaniah. Sementara sigohlom geutiupkan roh insaniah, aneuk tanyoe nyan udeb dengan dua roh. Dua roh nyan roh toh, roh haiwaniah ngon roh an-nabas. Roh binatang, roh haiwan, dan roh dengan, yaitu roh tumbuh-tumbuhan. Nyan sigohlom geutiupkan roh insaniah. Maka ngon roh haiwaniah nyoe keuh berubah dari setitik air menjadi setitik darah, setitik darah menjadi segumpal daging. Hai meunan jih, mulai teubiet jaroe dengan roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan, ngon roh nyan ditimoh bukée aneuk tanyoe, ngon roh nyan ditimoh ôk aneuk tanyoe. Baru ibu bapak setelah itu masuk roh insaniah, latifah rabbaniyah insaniah, roh insaniah geutiupkan dalam janin, yaitu aneuk geutanyoe nyang lam kandungan nyang umu 4 buleuen 10 uroe nyan. Jadi ketika roh insaniah masuk ke janin usia 4 bulan 10 hari, anak ketika itu dia mendengar dengan pendengaran orang tuanya. Dia melihat secara langsung dengan penglihatan orang tuanya. Maka bak watée nyan kakak ibu, aneuk nyang lam kandong nyoe sering mengikuti tabiat daripada ibunya. Meunyoe tanyoe teungoh takandong aneuk sering tamé bak majelis taklim, insya Allah aneuk nyoe watée lahé kuat IQ-nya di bidang agama. Meunyoe aneuk tanyoe nyoe teungoh lam kandong nyan sering tamé bak pengajian-pengajian, insya Allah kuat IQ-nya nanti di bidang agama. Meunan. Tapi meunyoe mantong lam kandong tanyoe teuga nonton sinetron, nyan meupusa punggong watée lahé teungoh ibu TV. Payah. Guru pertama bagi seorang anak itu ibunya. Semenjak anak masih dalam kandungan, tanpa kita sadari, kakak. Maka jih, ujian pertama bagi seorang ibu, kalau bisa, watée tanyoe teungoh mengandung, jaga aurat tanyoe, jaga ungkapan kita, jaga ketika telinga kita. Nyoe nangkan nyoe kita keu gob lé jeuem, tapeukureueng jiôh. Tinggai jih. Tinggai jih. Nyoe mangat takheun keu gob tameuupat, keu gob meuupat, ka trok watée sijeuem peugah bak ngon makcik, ngon kasih bèk nyoe bu, peugah. Ngon kamoe nyoe di makcik jaga nyang dalam. Oh, tanyoe, nyoe sambung dah. Peukureueng jiôh. Tapeugadôh nyan cit buet tanyoe. Geutanyoe jeuet hana pajoh bu, nyan takheun keu gob cit mangat até nyan. Mangat até tanyoe takheun keu gob. Cit ka nyang buet tanyoe bagi. Kon awak nyoe mantong keunan lagée nyan cit. Sama nyoe. Nyoe hana nyang leubeh, nyoe sama mandum. Nah, ya. Kemudian geulinyueng jaga dulu, aurat jaga. Dan kebanyakan seorang ibu tidak lulus dalam ujian pada tahap ini. Ramé sidroe mak hana lewat dalam ujian nyoe. Yang kedua, terpulang ujian itu kepada seorang ayah. Seorang ayah dilarang keras untuk membentak istrinya, membawa pulang makanan yang haram kepada perempuan, kepada istri yang sedang mengandung. Jangankan makanan yang haram, barang syubhat bèk puwoe. Bèk puwoe. Meunang main judi, bèk jok inoe, bèk mengandung. Pakon? Beuna até aneuk tanyoe di bidang agama watèe lahé. Meunang tunang wilayah, ya, tunang wilayah. Nah, cit. Ah, sama je. Aneh, ya. Tapike aduh-aduh, ngon wilayah nyang mau pikir aduh-aduh. Ngon wilayah nyang lupa tengok. Kai, kai, boti, boti. Ulu jimeunjok, jimeuntutoh lé. Meusangkot lé. Andai nyan pokok, meunang wilayah, bèk puwoe inoe, berarti nyan. Artinya, pakon beuna até aneuk di bidang agama. Dah, gitu ya. Itu dak jeuet bèk puwoe barang nyang hareuem bak inong nyang mengandung dan kepada anak yang masih kecil. Yang kelima, dilarang keras bagi seorang suami membentak istrinya yang sedang mengandung. Pakon tanyoe nyang geutang lam agama? Karena agama geuteupeue. Agama geuteupeue, ureueng inong nyang teungoh meungandong le ék minyeuk ie. Nyang hana-hana igob na ie. Ujoe kalon. Nyang jipajoh sabon. Tanyoe beusaba. Sabab na saboh-saboh masa ureueng inong meungandong nyoe bawaan daripada bayi nyang dikandungnya itu, na saboh-saboh masa dek ureueng inong nyoe banci keu lakoe. Nyoe mungken bapak-bapak ka mengerti nyoe kayée macam nyan. Nyoe nyang gohlom adik-adik nyang ban-ban meukawen lé. Betapa banyak seorang istri yang sedang mengandung ketika tabiatnya itu teubiet, ketika bawaannya itu teubiet, italeuek lé inong di watée nyan. Padahal itu bukan kemauan daripada istrinya, kemauan daripada anak yang dalam kandungannya. Kadang saboh-saboh masa inong nyoe beungéh keunoe. Hai kalon nyoe, cit laén dari kalon nyoe, lagée kalon undai. Kalon bibi nyoe, oh, bué. Mai tanyoe, kok indak nyoe? Tawoe teungoh malam, lagée binéh jih. Dek am, lé uko am beu-beu mati gob. Hai lagée nyoe kiban? Minah. Meunyoe ka banci geutanyoe lagée nyoe, minah, minah. Jak ju bak keudè mita ju ubat nyamok papi nyang meupeuek boh. Nyang bèk dua kali mita peuek boh kotak mita. Nyoe trép boh. Geutanyoe bak dapur asing-asing na nyamok. Keudè jih na. Cit lagée nyan jih, beusaba lagée nyan. Maka jih saba sidroe lakoe inong teungoh meungandong nyoe beusatu ngon saba ureueng jak u Tanah Suci seubeutôi. Nyoe waled leubeh meungerti nyan. Beusaba lagée nyan. Sabab cit le ék minyeuk ie. Na nyang saboh-saboh masa nyan ureueng inong nyoe beu-oi magun. Beu-oi magun. Sigoe tabuka sangé, gulée umpaku baroe sinan. Kana ye, umpaku alam ceumô. Lusa tabuka kain cuat aja ji. Kana lima warna, tapi hari hana kata guru. Namanya lagi nyoe kiban, nyoe beuteuling ka nyoe bang, nyoe teukeudi tu rumoh mak, tanyoe adik woe rumoh mak, tanyoe woe rumoh mak. Bang woe rumoh nyoe. Bèk diindak nyoe beulanja laju rumoh rumoh nyoe. Seubeutôi kon jibunoe bawaan daripada seorang anak itu memang tak mau bawa dia. Bunoe, meunyoe ka iduek inan. Dari rumoh tu seupôt ikawong. Dan kau indak kita sigoe. Kadang-kadang bak tanyoe beungéh, pakai saba sidroe lakoe ureueng inong teungoh meungandong seubeutôi beusatu ngon saba jak u Tanah Suci keudéh. Kiban jak u Tanah Suci beusaba, tajak u Tanah Suci deh bèk beungéh-beungéh. Teungoh tatawaf-tawaf, umpama nibak Ka'bah nyan digilo aki nyoe lé gob bak ceumeukah mali deh. Bèk na. Nyoe malée na deh, ayo, ayo, Bu. Iya, bukan dulu ke bak-bak. Dapat ni ha. Nyan apa punya boleh? Beusabar. Ketika gilo tanyoe bagah tawoe bak aka tanyoe. Ya Allah Tuhanku, nyoe dang nyoe mai gilo, paih ka dang nyan gilo ya. Mungkin kadang gampông nyang pernah gilo-gilo gaki gob ya. Bukankah lôn trok keunoe untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang pernah lôn peubuet di gampông? Maka nyan dicai gampông trok keunoe gilo jih. Gaya jih. Ada kadang-kadang di teungoh mangat tawa-tawa na gob likot bulu bu, ikut juga bak kuduk tanyoe. Tanyoe polisi gampông, hana imat lagèe nyan gob. Ini hana polisi, Pak. Hana polisi. Saya polis. Inoe geutateupeue gambaran di akhirat nanti na keudeuh takalon. Status sosial hilang ketika itu. Apapun pangkat dan jabatannya hilang sama. Pakai bajèe bak binéh mantong sama. Maka watèe lagèe nyan tanyoe pipéh lé sigoe-goe lé gob, bèk beungèh, beusaba. Pakon? Karena kadang di gampông pernah tapéh-péh lé gob. Gadôh barang tanyoe bak hotel. Gadôh barang tanyoe kadang bak jalan. Gadôh barang tanyoe lam bis. Nyoe bèk tapeugah-peugah bak gob, na cit pancuri di Arab kira. Hana payah. Bubagah tawoe bak soe. Ya Allah, Tuhanku, keugadôh hati, ya Allah, kami gampông nilai pernah mencuri tanyoe. Maka gob mencuri tanyoe. Tapi nyan ni. Dah mak laku tanyoe. Gadôh hati. Ya, kan, dah cakap gampông ni, dia belum pulang. Kembali ke persoalan kita sendiri. Insya Allah, demikian lapang dada tanyoe. Ya, makanya, dah. Kemudian sampai pajan tanyoe saba ureueng inong mengandung dulu sampai lahé. Maka dak jeuet kon inong mengandung, inong mengandung, inong mengandung, inong mengandung. Sifeuet buet inong di buet ya. Pagi jih nunggu, nyoe seudina watèe nyang mantong, mantong, nyoe mantong mak tuan, nyoe mantong, nyoe mantong mak jaga, nyoe mantong. Hana kalon, hana kaki. Hana kaki nyoe. Kalau hana lé nunggu kiban, aku ni tu beusaba-saba nyoe. Ini tu beusaba-saba. Dah ya? Jadi, sampai pajan, sampai inong nyang lahé. Dan ujian yang seterusnya yaitu kepada seorang ayah. Juga kepada seorang ayah. Ketika bayi lahir ke dunia, adak jeuet sebangsat apapun seorang ayah, seuhana seumayang apapun sidroe ayah, dak jeuet nyang tukang peuazan aneuk nyoe bak tanyoe ayah. Seumayang saboh watèe hana, bak bèe. Jumat dan raja, hana. Nyang peuazan bak tanyoe. Bak tanyoe peuazan. Pakon? Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri lengket bak hati aneuk tanyoe. Gini, saya tukang peuazan. Cok aneuk peuazan. Hana carông azan teungku kiban. Hana carông azan kiban teungku kiban. Ada sebab? Peue nyang hubungan dengan mana ada cakap apa, HP? Tanyoe ibu nyang meunyoe teungoh mengandung, meunyoe tanyoe sah-sah lagèe nyan, karena aku dia tes-tes. Bèk buka peulumbu, nyan peue, peue, peue. Oh, lagèe nyoe maté mak lagèe nyoe. Malèe. Nyoe dah malèe. Sebab tes-tes sama lagèe tanyoe, bang, lagèe tanyoe kayu. Untuk pupuk cit memang berat jih. Sama lagèe ibu-ibu ya. Kadang banyak majlis taklim, keu pemateri majlis taklim, ibu bapak dan sebagainya. Desya nyang paleng le dan nyoe na keunoe nyang paleng toe dan bila tanyoe sidroe aneuk nyang paleng le desya nyang keunoe kunci tanyoe. Bila tanyoe sidroe peurumoh nyang paleng le desya nyang keunoe lakoe tanyoe. Desya ngon lakoe membuat tanyoe jiôh 500 thôn daripada bée syeuruga tanyoe. Kadang inong nyoe sadar, "Ya Allah, mo cit ka lheueh peugah lé gurèe nyoe, ya Allah. Ilôn lé that desya lôn bak lakoe lôn bukon lôn teunak sigoe nyoe meucadang teuk malam sigoe teuk. Nyoe hana mo, ya Allah, meunyoe kupreh uroe raya teuk dua ku hana cegah jih. Kadang cit hana trok bak uroe raya teuk ka maté. Nyoe payah lôn lakèe amphon tiep uroe bak inong, bak inong tiep uroe lakèe amphon bak lakoe lôn dak bèk tiep uroe." Cok keusimpulan nyoe, tiep watèe Jumaat neulakèe amphon. Iphôn Jumaat nyoe umpama. Biasa jih tanyoe woe seumayang Jumaat inong jeuet keu gudé, keu gumi padi nyan. Na bak peuluang kamoe. Jumaat nyoe singoh ban tawoe bak Jumaat. Kana jilikot pintoe kayue keumah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lagèe nyan tatamong, ampôn desya lôn ayah, nyai pupuk. Tiga Jumaat tiga. Nyang tanyoe meunyoe ka ipupuk lagèe nyan kiban dulu, cok dulu. Cok dulu. Bèk moya. Ikan wakaf kadang-kadang moya. Ampôn desya lôn ayah. Aneh. Kupi dah, tengok. Eunteuk peugah kupi cok dulu. Cok dulu. Ampôn desya lôn ayah. Nyoe peugah lé, Pak. Kaban pun kita jangan pakon lah, aku mati. Maka mati. Waduh, waduh, tak ada siapa yang melakukan, maka lagi apa tiga Jumaat tiga untuk apa yang dalam tu, tak pakai lah, betul. Maaf, apa ni saya, ibu biasa untuk cok pun agak lagi. Tapi jangan banyak banyak, cok. Jadi, Uroe raya, uroe raya, bah, minggu inong nyang hai tem hana siang lakoe, na nyang hai tem, na nyang hai tem. Ha. Na nyang musti lakoe lé jak haji, pemuda syara. Baru je. Meunyoe jih ka hai tem, malée, malée. Maka bak watèe laén jih ka masalah, ha. Tanyoe lakoe kiban, watèe takalon inong tanyoe malée, ka malée kiban cit geuyue. Hana jaweueb, geuyue pulé. Apa geuyue pulé? Nah, ya, makanya nyang tukang peuazan aneuk watèe lahé bah ayah. Bah ayah. Walaupun tanyoe hana seumayang. Dak jeuet beuseumayang. Kalau hana nunggu, tanyoe peuazan. Cara peuazan nunggu, iji peuazan aneuk hana meusti raya-raya tatu, hana meusti pakai irama lagi. Seluruhnya. Nunggu dak, nunggu dak, nunggu salah peuazan nunggu. Hana masalah, dak salah, dak salah, hana protes dia. Bismillahirrahmanirrahim. Muka lima ya, Bang. Gampông ya, Bang, ya, Bang. Nyoe pun lah, muka lima ya, Bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita sudah lah. Mahandom. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hana iprotes lé tadi. Asyhadu an la ilaha. Itu kenapa namanya? Teurimong apa ada? Paléng lam até aneuk nyoe paléng. Alah, hai Allah, ka bagi lôn nyoe meurumpok ayah nyan. Azan balik-balik. Itu hana mesti, tapi azan itu hana mesti, tapi azan pakai irama. Hana mesti. Oh, nyoe lahé duhur ras. Nyoe lahé suboh hijab kah? Meunyoe lahé teungoh malam, hijaz. Hana payah. Peuazan slow. Kalau aneuk tanyoe agam lahé, peuazan gobnyan peukamat rawi, peukamat rawi. Kalau agam inong lahé, peukamat mantong, peukamat mantong. Nyan jih. Tapi kalau kita ka hana, azan inong ngon agam, na tapeuazan tapeuiqamat. Tapeuazan rot geulinyueng, tapeukamat rot geulinyueng. Kamat wi, iqamat. Iqamat. Kamat. Ai kamat, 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 jadi kamat. Ya. Nyang peuazan aneuk nyoe kiban, cara jih supaya bèk silap nyoe kiban, jangan terlalu cepat. Nyang pantang. Sebab di ketika tanyoe azan terlalu cepat, aneuk jikeukamat. Aneuk miet ék lomba pakon, lomba azan jikeukamat. lam nyan, pakat data ko. Hai kan? Bèk, pakai muslim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beutôi, beutôi. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beutôi, beutôi lagèe nyan. Baru nyan kita balik 15 lawi. Baru nyan kita kamat bak lima. Lagèe nyan. Ilôn buet ratu lôn tunggu, malèe lôn tunggu, ilôn dekat pagi tunggu. Hana masalah, pokok ada. Jadi, deungoe lé mak lôn, lé mak tuan lôn tunggu, malèe lôn. Cok aneuk tanyoe, mé malèe. Kon luwah, mak malèe kon luwah, yo, mak malèe kon luwah. Mé bak sagoe deh. Lé bak ni, nampak, nampak, ayah, pak, oh. Oh, baju bak peulasan dia, Bu. Na bak kosong dia, Bu. Na dia bak mé, bak lain nonton bak nasa, Bu. Beutôi dia. Ya, ni bak sagoe dia. Kalau ni naik TikTok di luarnya, mana? Kita mau makan datang, dah bilang ibunya. Pangkalnya. Ni bak sagoe dia. Allah. Nyoe lagèe nyan tu'oh jih. Mak tuan nyoe lingu peugah lagèe nyan. Keumbali meunyoe rasa mak na boh tarék nyawöng. Boh tarék nyawöng, boh tarék pukat, boh bôk, boh lagak, peulasan nyoe. Peulasan. Ya, ka peulasan nyoe, ka selesai ka peulasan nyoe, baru lheueh nyan ibu bapak. Di hari ketujuh, setelah hari kelahirannya, uroe keulapan nyoe bahasa dia. Baru tanyoe sidroe ayah nyoe cukup u aneuk. Cukup u aneuk. Tapi kalau kamu dalam buah haji dari ibu bapak yang cukup u aneuk, biasa awak inong. Inong, inong berapa? Pakon hana agam kon cukup, pakon jih inong. Beutôi tanyoe. Karena nyang bukan makan biasa. Rasa mati nyoe. Untuk kan demi, oh, cukup lagi putih, putih, putih. Makan inong. Ya kan? Kalau dalam buah haji kata, apa ku aneuk miet nyan, cok nyan, nyan dipasoe lam boh muda. Ini apa? Ha? Boh muda jih? Paham jih? Pakon lam boh muda geupasoe lé ureueng chik nyan lé? Pakon lam boh lu? Pakon hana lam boh ri? Pakon hana lam pokok lam la? Pakon, pakon lam boh muda? Nyoe tafaul. Di mana pemuda nyoe leupie? Bak pemuda ibu bapak mandum peureulèe, dak jeuet aneuk nyoe tapeureulèe limong dua teuka lagèe peureulèe lagèe bak peureulèe. Bak peureulèe, bak peureulèe, ôn peureulèe, boh peureulèe. Trok mandum peureulèe. Dan boh u nyoe leupie. Leupie. Nyoe tafaul. Ulang-ulang lôn sampaikan, nyoe ulang-ulang lôn peugah. Nyoe tafaul nyoe sama lagèe tafaul tanyoe siram kubu. Kadang na seubahagian tanyoe hana setuju ngon siram kubu, hana masalah. Nyang setuju, setuju, nyang hana, hana ju. Nyang siram, siram ju, nyang hana, hana ju. Nyang jipeupaké peue? Inan siram kubu nyoe bapak tafaul. Kon supaya nyan tasiram kon peuleupie u lam kubu. Meunyoe tapeuleupie hana saboh cewek. Moto peumadaman lom nyan. Bak peuleupie. Jadi, di mana ie nyoe mampu dipeupuléh rhah ureueng nyang teungoh rhah. Ie nyoe mampu dipeuleupie tuboh ureueng nyang teungoh manok. Ie nyoe mampu dipeuleupie ureueng nyang di mana awak nyang teungoh seuuem. Nyoe ngon ie. Teungoh beungéh, teungoh nyoe keunong ie leupie beungéh. Teungoh meupaké nyoe turi seumayang gadôh beungéh, ujoe teh. Teungoh Insya Allah leupie. Ka lheueh kutueng sigoe teungku mantong seuuem, tueng sigoe teuk. Ka dua goe teungku batang muda teungku, sigoe teuk. Ka peuet goe teungku seumayang teungku hai leupie, buet bajèe teungku sigoe tambah lapan. Jadi berapa? Duek lah bak duek inan, oh, iya betul. Brrr. Ka jijok ubit, insya Allah, ujoe deh. Oh, gadang deh. Ujoe deh. Ka jijok ubit. Bukan tak pokok di waki dah, ubit. Ngon jih beungèh gata. Inong tanyoe teungoh beungèh keu tanyoe, yak mita tanyoe bak mall, ikalon tanyoe lagèe nyan teungoh ingat, gadôh ingat, ikét. Ujoe deh. Maka ngon jih, oh, teungoh, teungoh, maka katiram. Saqqallahu tharahu wa barrakallahu masjahu wa ja'ala jannata mustaqarrahu wa mathwahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Oh, na syedara lôn teungku nyang hana bi siram, hana tem siram, teungku kiban, nyang hana tem meulaju. Nyang siram-siram laju, hana Allah. Sebab mereka memang, kenapa kita itu kan, na syedara nyoe kadang-kadang nyang hana patéh nyan, termasuk na nyang hana patéh pertanyaan Mungkar Nakir, nyan ngaji. Na nyang patéh na pertanyaan Mungkar Nakir. Nyoe ibu-ibu malam nyoe, awak nyoe meunyoe tanyoe tamong lam kubu, nyoe patéh bukan na pertanyaan Mungkar Nakir. Patéh ma? Patéh. Na kadang syedara tanyoe nyang hana patéh. Jeuet nyoe ya, nyang hana patéh hana laju, nyang patéh patéh laju. Bèk patéh-patéh. Jadi kiban lagèe nyan dulu cit lagèe nyan. Meunyoe bak teungku kiban dong lagèe nyang patéh, nyoe hana patéh. Meunyoe bak lôn, nyoe pribadi. Leubeh gèt patéh daripada hana patéh. Pakon lagèe nyan, meunyoe tanyoe tapatéh na pertanyaan Mungkar Nakir, umpama tapatéh na, tamong tanyoe lam kubu, umpama Mungkar Nakir hana, hana masalah. Apa dah? Jadi, kalau tapatéh na pertanyaan Mungkar Nakir, yo, yo, tapatéh siap, yo. Tapi umpama tanyoe hana patéh, lagèe nyan peutamong lam kubu, peutamong lam kubu, ternyata Mungkar Nakir na ho tanyoe. Kon nyoe ka laén. Man rabbuka, mak na, na. Ayo. Persiapan mana? Kena, kena. Ayo. Sebab ureueng nyang di alam barzakh akan terasa lapang apabila diziarahi oleh orang yang dia sayangi ketika hidup di dunia. Bila nyang meuninggai sidroe mak, diziarahi sidroe aneuk, insya Allah. Walaupun ada catat untuk tanyoe keunan dan untuk tanyoe keunan siat, kemudian nyang taingat tanyoe maté, untuk maté tanyoe keunan lagèe nyan, insya Allah, demikian tanyoe bisa sadar, ureueng cit tanyoe bisa lapang yue. Dingai, iram tu. Meunyoe leukiran tubuh hana carông doa nyan kiban tubuh doa paling dong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ingat. Selalu di hadapan tubuh bismillah dong. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah hana paih dulu, bèk ija. Dan tanyoe adak nyang tunggu-tunggu lagèe nyan cit hana carông doa nyan kan, geutanyoe ban yakin pada syedara nyoe gampông nyoe tunggu, teuma bak makbarah, bak pekuburan tunggu, bak yatim, di lam kubu. Geutanyoe hana carông doa di lam kubu, bèk mèt-mèt babah nyoe. Peue carông nyoe? Nyoe bèk maté keadaan tanyoe. Kita ni jangan malu di mana posisi kita. Nyang carông Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Keu lôn gampông beumayang pekan nyoe. Nyan sabe-sabe nyan carông lôn. Carông lôn sabe nyoe. Dah. Pekan. Asing lôn nyek-nyek dah teuma tu. Bèk, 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 bèk. Itu satu bagian teman ye. Mereka bapak tu. Nyan walaupun ureueng nyang hadir di dunia pun nyang tabaca, tapi malaikat tahu tentang apa yang sedang kita baca. Iman tu malaikat ilmu. Ah, tidak. Baca nyan cit. Dan bagi yang kalian, bandum yang kalian telah meninggal suami kalian, Walaupun kadang tak menikah dengan laki-laki lain, datang sekali-kali itu ke kubur suami kalian. Karena kalian orang yang dia sayang ketika hidup di dunia, walaupun nyan kon lakoe nyoe. Jak keunan. Dan bapak dan bandum nyoe wayah teungoh bak inong nyoe pakat lakoe nyoe pakat i pakat nyoe jak bak kubu lakoe. Nyan jak keu jeumuru teuma. Jeumuru bak kubu mandi. Kadang lagi teungoh, ya, jak bak kuburan ayah mandum. Ai, inyak ka mantong keuji. Kubu mati meujumuru bak. Ya, bila kalian menemukan seorang istri yang dia teringat kepada suaminya yang telah meninggal dunia, berbahagialah kalian. Pakon? Karena dia akan mengingat kalian ketika kalian tiada nantinya. Tapi apabila kalian menemukan seorang istri yang dia masih ingat kepada mantan suaminya yang masih hidup, hancur kawan. Nah, ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Ayo, siap. Ha, cukup buatnya. Cukup aneuk miet dipato lam boh bumoe. Maka lam boh muda, supaya mulia nyoe le. Seolah-olah ureueng tukang cukur ikheun até nyan, "Ya Allah, kiban boh u nyoe leupie, beulagèe nyoe keu leupie ulèe aneuk manyak nyoe." Bèk huköm lagèe ulèe ayah. Ayah, huköm ulèe salah ayah. Ijok geuri. Trok gata hana pèng untuk memaksa kehendak. Maka ijok geuri nyoe, Bang. Nyan lagèe mak nyang hana ijok geuri nyoe. Awak nyan ijok geuri. Nyang ijok geuri. Jadi, mulut lagèe nyan. Ya, kadang-kadang dia jadi. Ya. Ureueng nyang cok geuri nyan seperti memaksa kehendak. Yang di mana ketika itu hana meupeugah inan mula pertama bencana datang pertama di keluarga kita. Padit ramé ureueng hancô keluarga ngon sabab meupaké karena hana meututoe. Hana meututoe, ha, akibat jih ulèe tuwö. Di ketika ulèe tuwö, awak lost kontrol. Ketika awak lost kontrol, inong agak meu'en tambah inan jombu. Maka sebenarnya Nabi dari 14 abad yang lalu telah memperingati kita, telah mengajarkan tanya umat. Tips hidup untuk tenang nyoe mana ada kata Nabi. Mudah, imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah tenang kehidupanmu. Imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah aman jiwanya. Ibadah mangat, lam keluarga mangat, jangan paksa kehendak. Nyoe pèng 10 juta, nyang na modal 10 juta. Rencana kemauan modal kekuatan 10 juta nyang na. Kemauan hana. Napa jadi? Meunyoe kemauan seutôt kemampuan aman, tapi kalau kemampuan seutôt kemauan hancur. Hancur. Siapa dia? Jadi, nanti Pak, DP, DP. Jadi, itu dulu. Awalnya kok ada DP, DP, DP. Bapak masih hidup, Pak, Pak, sejuta satu. Hai, ini Bapak kita tu. Dibayar oleh Bapak. Oh, kita satu gaji oleh kita, hana salah. Nyoe rasa sakét beutôi. Watèe inan ban hana teuingat, dan watèe inan teuingat aneuk bak kuliah na dua droe. Bak pesantren na dua droe. Hana teuingat nyoe khanduri di dua. Jinoe khanduri pesta, kon tak, kon jiwoe saboh. Na nyang peuet boh jiwoe. Ya kan? Ka nyoe cok nyoe puwoe. Gaji 3 juta, 1 juta 100 katong lé. Han, se. Inan tu, thôn phôn mantong ék ka bayeue, thôn keudua, buleuen keudua ék bayeue, lhèe buleuen keulhèe. 8 buleuen nyan ka mulai mutang sigoe bangon. Nyang na pèng 200, 200 utang bangon gaji. Nyan 200 buleuen keue na bayeue. Ha, buleuen keue na bayeue. Meunyoe hana tôp jih, dah hana tôp jih, sigoe nyan. Bèk na pupok jih, gaji. Beuku nyoe lagèe nyoe, gaji. Mulai mutang, mulai, kemudian, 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 thon peunoh tato. Mulai thon keudua atau 2 thon, thon nyang keulhèe, nyang keumulai tanyoe. Teungoh beungoh trok tanggai, sampoe ka trok bak tanyoe, pat ka trok tanggai, pat trok laju, ka trok tanggai, pat trok laju, lé ureueng laén, pokoknya lagèe nyan takheun binéh. Hanya, péng hana meusineuk. Di ketika tanyoe teungoh mumat inong kadang-kadang kosrek meutanyoe biu item malam buku meutanyoe tanyoe teungoh tapike keu jih teukalon ateueh jih teukalon buku tujuh. An kadang tiga-tiga ilmu kamu dari balah-balah bumi hotel. Ini mula pertama. Kasih balik. Mana buka? Izin bagi kita pesapat turun, mana? Aman, tenang. Teuka tunggu, mula-mula bangun nyoe. Nyoe trok juta sibuleuen 50, iban tunggu. Trok nyoe deh, inong juta sibuleuen. Nyoe ka sapat péng, maté nyoe. Adak maté lôn dak cit péng nyoe. Meunyoe maté kah baru teupiléh. Teupiléh dah. Nyoe ka sapat péng, 57 juta. Tacut lé ku. Tasapat, padum thon bah, padum thon ni, pokok sapat. Kan ni bèk cok nyan. Meunyoe di celengan soe? Dia lagi. Meunyoe lôn lakèe, bèk li. Meunyoe ka pun di, kia. Pokoknya dia cok. Tuk nasi buleuen sigoe, buleuen sigoe. Teukeudi mulong dah 2 buleuen dah hana keuhai pikiran. Ucap biasa saja. Oh, hai nyan lagèe nyan. Pas kalau nambah air. Awak corona meunan tu. Beulagèe nyoe, nyoe. Jok lé. Ucok lé. Imbangi kemampuan dengan kemampuan, insya Allah aman. Nyoe kan 10 juta. Bèk kemampuan sudah kemampuan, tapi meucit, bèk kemampuan sudah kemampuan. Kemampuan sudah kemampuan. Nyoe kan 10 juta. Kemampuan emek, ikut kemampuan. Bèk emek. Pakon? Kalau emek, anjur. Pakai cit, nyang 10 juta, pun ada. Payu, payu, payu. Beukah, beukah jih. Walaupun hana salah. Sama si Mario hana sama, tapi jahil guri tu. Ucok deh. Ada cincin, kalau ada cincin, biar laki ada. Kalau ikan guri, mantu ada, ya, itu. Bagi gata tu mana deungoe daripada ado tu, ha. Itu. Jangan bawa-bawa kredit mobil, bah. Tika timoh ka trok masa hana bayi moto dari tengah ka trok tiba. Lebih baik cash money. Cara ni, Pak, mudah masa jalan ni. Mudah masa jalan. Ngarang dia. Bèk sakit lé, bèk sakit lé. Dah, kembali ke persoalan. Cok, oh, pasoe lam buku. Ketika ka pasoe